Kaipouc Jisu Khrista zanc khou rui meic guayna ta salam ti e. Aniu tuang neihla zaenggaymei Christmas tuang ganv hei guangpui ganv khou, maansei guayna lungning khou Poubauhmei tuang chuzaenghmei akhatni katuang neihla zaenggaymei tei ruina tiipadikloumei sw diu twmei zaenggaymei tuang lat hei ruina Poubauhmei Jisu zanc khou ruina suaihiammei tiipui tuang the. Asei hei aniu guay ruina Christmas tw bammei hei tabui cho twmei lam khou hei duina khang aniu guay ruina zauc cham kho twmei meic gayna khou karianpui tuang e. Kumna Christmas hei Jisu Khrista puanpui timei ge twna kandih kabam kathui khou ngai bammei tuang the. Heikumna meic gaymei ruina heimei ti hei Khristian nunc tuang ngaidai akhat e twna icham chamna heikumna lamei ruina gay e. Kumpui zaeng ruina tabui pat bo twpui ganv khou Christmas ganv guangpui ganv khou hei tu ba zang bamei, kaihowlou gutmei, abai adapmei, karana ruina kata swluaimei, sw kabiu kabaengmei, akhatni khat le khat ta swluai ba tiatmei azu mi kandih namru khou hei, mi Christmas ganv khou hei heikumna pat rammei tuang hei kandih kabam kathuina khou chamdin swna dincna bammei tuang the. Heikumna sansimei thu, mi simei tuang kheiliak hei Khristian the tw bammei nac nunc guay ruina si chuina taanc pat bam rapmei hei the. Mi aniu khang zaucsimei khatni sansimei kiu the. Kummei tiki kaling siakna Christmas hei tabui cho twmei hei lat than aniu guay katina than khou. Mi hei Christmas tw bammei hei ringhpouc tuang kamung daihmei akhat e twna aniu guay mi thaylou khou, ngamparymei tingpuk kandih damhmei Ravguangc ruina Jisu Khrista twmei zanc phuak phungc lana khatni maansei guan guang lana Christmas nungc hei puanloumei tuang kamung daihmei tei tei Christmas twna kumna kawpui tuang the. Kumtina Kaipouc Khrista ti hei Emmanuel, hei tuang kabah kiu thu, meic nunc pang khou bamduangloumei Ravguangc twna ni kata kumna thay e. Mi hei Mathi kalang 1 tuang kathaek 21 khou ruina 23 khou aniu ruina howpui tuang the. Kumna Christmas hei Jisu Khrista lam khou de twmei thu aniu muh lak nimei tuang the. Christmas tuang kabah thay nthan khang aniu kalam kathumh patna kathay khou, reymei khou Christmas hei ruina Jisu Khrista ta thow cho twmei hei than thiakna tindauh patlou tuang e. Christmas nungc puan kamei tei kalingmei thow cho twmei tuang lat than ni than da khou zauclou, sarin e. Jisu hei thow cho twmei hei maansei ruina hamhna, kummei tiki kauh baanchara Gabriel ruina Christmas nungc zingbangc kak tei ndauhlou the, kamei rui kauc ndauhlou khwan the. Aniu ruina Gabriel tuang lat tei nking zauc tu khou taw hei, mi Luk kalang 2 tuang kathaek 10 khou ruina 11 khou heikumna hylou the. Kalatkaeng tei hei the. Khoutei baanchara tei rui kaniw khou sa the, nangniw ping riu, zauclou, neihla daihmei cham ai rui nangniw khang phungc guang e. Mi hei meic guayna khang e. Mi khou thu, asei David kaidai khou nangniw khang kanloumeipu puanclou bam the. Kamei Khrista Poubauhmei e. Mi hei lauziu gakmei Bethlehem tuang laupuk khou bammei nunc guay khou tei heikumna kauc ndauhloupui tuang the. Kaniw khou madatmei tuang latbam ni salou dat di e. Nangniw ruina madatmei thay gay khang thu, na peyna khou mei nungc tei puanclou bam khou ni nuh de ki madatmei thu, phey nuayna ruina kazip kaduaplou rana, kabiatlou rana tw ni sa e. Kaduaplou ra twna, mei tei kiruai gimei tuang kuak khou nzilou bammei nganvna tei guloumeipu kiu tei de, tat lana zauclou tho, Bethlehem kaidai khou. Tei kumna salou pui tuang the. Heikumna mi kahak tei kaniw guay rui na ariu pui tuang the. Jisu Khrista hei kalungmeipu kiu the twmei hei suai makmei ringhpouc tuang lat ti hei mi baanchara rui na kau ndauh kamei tei aniu ningtow khou hei the. Kamei hei Khrista Poubauhmei e twna kau ndauhloumei tei ni hei the. Baanchara rui na puanclou kamei, Christmas nung puanclou kamei, Jisu Khrista ta bammei thow cho pui kang khou tei mi Gabriel tw rui thu kalungmeipu tw the. Meic guayna khang kalungmeipu, pa khou rui kalungmeipu Khrista Poubauhmei kiu the twna sa dalou the. Kaneimei khou Christmas ganv hei kalungmeipu Jisu, Poubauhmei Jisu Khrista kahak ti hei kaipouc Ravguangc swna laalou pui ganv thena se. Kalungmeipu the twmei hei baanchara salou the, maansei tuang sakhi mak ge, Ravguangc kahak lana tiguangmei tuang sakhi the. Mi tuang sakhi tei kau ndauhmei ta tei ku the twna laalou pui ganv sw tho twmei tuang the. Christmas nungc kahak hei kumna karuh khou sa kamei Jisu Khrista puanpui cham hei Bethlehem tuang laupuk khou lauziu gaenghmei nunc rui na kaniw rui na chu the. Kaniw rui chu the, kaniw kau baanchara tuang khwan tei kaniw rui na chu the. Kumpui ganv khou tei kaniw tabui sw kan bo? Kaniw tu lwmlou khwan thena se. Lwmloumei tuang kaba khou tu laalou the. Kaling di the ta laaloumei tei tei lwmmei ta niw sa e. Kumna kaniw rui na chu kamei cham tei kaling bu cho twna zauc tat the. Ra ta ni sa tow kan the. Lauziu gaenghmei nunc rui na kaniw zauc tat pui ganv khou tei ngana Jisu ta tei how the. Kumna kaniw rui na how rap tat pui ganv khou tei kaniw kata kalum the tuang e se. Kalingmei tei how rap tat pui ganv khou thu kaniw lwmmei na rap nga guang ngana ta tei guloumeipu, pualoumei ta tei kalum the tuang e the. Mi tei kumna asei nina aniu Jisu Khrista cham chumei kathuic, nang aniu mbaanv rav khou bam bammei Christmas ganv khou pualou kumna Jisu Khrista kak tuang chammei Christmas ganv khou rana bammei tuang the. Mi tuang cham chumei kathuic rui na Kaipouc Jisu Khrista the, akaipouc the, Aravguangc the twna lwmlou nina the tw tuang e. Lwmlou khang kage nai the. Lwmlou khang aniu khang kaganv tii patlou tuang the. Christmas tuang ganv e, Christmas season tw bammei hei. Kalam thu, Jisu khou lwmloumei hamhna, paap khou rui na thuak patloumei khatni Ravguangc nac swna ringcsuangmei panty laatow pui chaeng baihmei khat si mak ge tw tuang the. John kalang 1 kathak 12 khou sa the, Poubauhmei Jisu ta lwmloumei kathuicna thu kata Ravguangc nac tiswlou the tw sa e. Ravguangc nac tiswlou the, amaan dat lak khe, Ravguangc nac sw kan de thu thei dat mak khe, maan dat mak khe, Ravguangc kiu rap swna kumna lungccham puni the tw tuang se. Kumna rui na, reymei John, chithi John, kalang 5 tuang kathak 11 khou rui na 12 khou tabui salou cho twpui kang khou hei kumna sa the, Ravguangc rui aniu khang hei mpeyna nzianloumei tuang sakhi tei tiilou the. Kumna mei tuang sakhi, kalum makmei tuang sakhi tu tabui cho tw tei, aniu khang ringcsuangmei tiilou the tw tei se. Kumna ringcsuangmei kiu tabui khou nai bo pw kang khou, Kanac Mpouh Jisu kahak khou tei nai tuang di the de. Jisu kahak ta ringcsuangmei di the de. Jisu ta kalaaloumei kathuic rui na ringcsuangmei khou laatow the. Lwmlou makmei kathuic khou thu ringcsuangmei tei mak khe. Than thiakna heikumna saloupui tuang the. Kumna kathumhmei khou khatni khamhmei khou thu, Christmas ganv hei Jisu Khrista ta dincdauhpui tuang ganv ni the tw tuang e se. Poubauhmei Jisu, kaloumeipu, akhatnamei guloumeipu Jisu Khrista khou puanclou the twmei tuang kaudauhloumei ta tei, mei ta tei, lwmlouna kaipouc the, Ravguangc the laalouna, nang ai hei ringhmei tuang panty kiu, ringcsuangmei panty kiu laatow rap twmei ganv khou thu, aniu khang thow akhat tii thena se. Aniu rana khou kakamhlou bam tei thu, aniu guay hei mpeyna aniu rana khang ningmei, meic baihmei khang kakhatlou thaymei sw puni the. Kummei zat ki thu aniu mei kalingmei tei laatow rap e tuang nai the, aniu rana ni phungc ngam tw rap mak ge mi a. Salou nimei tuang de, mei mpeyna ta, hei zu mana ta, ringcsuangmei laatow dut twna tingkauh hei tiku nimei tuang chwn tei patmei tuang de ci. Kummei zaeng khou Christmas ganv hei Jisu Khrista khak ta lwmlou kummei nunc khou hei ruina dindauhmei tuang ganv the tuang ci. Mei khou dam gaymei thu, Bethlehem tuang lauziu gaengmei nunc guay tei, Bethlehem ravpuk khou lauziu gaeng bammei, mei tuang lauziu gaengmei nunc guay tei rui tabui sw kan bo, Kaipouc Jisu Khrista ta puanpui tuang cham tei laatow rap tabui ganv khou, kaniw kahak ni, kaling ni kaling hang chu twmei hei chiak sw ta the, chiak sw ta pui ganv khou kaling Jisu pualou bam khwan chang the. Kaling the twmei thaymei ganv khou thu, kaniw talou taloumei bam khou tei guang, aniu ta kanlou nimei, ringcsuangmei tiilou nimei, aniu tuang guloumeipu, akhatnameipu kiu, puan the twmei hei, mei hei meic guayna thay la tho twmei talou bam khou thuina khou dindauh khwan nina ci. Heikumna mi tei kum rap rapna, asei ni, lwmsi singmei Christian nang aniu kathuic rui, mei ruina Jisu hamhna baihmei ganv khat rui sina maansei ta gulou ngam nimei mak khe twmei cham hei dindauhlou khang kage nai the. Jisu hamhna baihmei tingpuk kandih kak khou aniu ta gulou nimei tu mak khe twmei hei Christmas nungc mei tuang kahak hei aniu guay ruina tithay patpui tuang ganv the tuang e ci. Aniu rui taanv rui kalang padeih tuang kathay ruina kanei khou zauc e tuang nai the tha. Tingpuk kandih kak khou zanc baihmei, aniu khang gulou khang zanc baihmei, aniu lwmlou khang kathei lay khang baihmei nai de mak khe. Jisu Khrista Christmas nung pualou kummei Jisu Khrista na de twmei than thiak thiakna mei tei hylouna bammei tei ningtow khou. Kumzaeng rui zianmei guay, aniu hei mi tuang message hei dui kei ru khou, nang aniu taw sa bammei Christmas nung pualou kummei Jisu hei guloumei pu akhatnamei ti the twmei hei, mei hei nang lwm dai e ti ci. Kummei thei lwmlou e tu tei thu, nang Kaipouc Jisu ta kiu kaling swna laalouna, nang Kaipouc the nang Ravguangc twna laalou tha. Kumna nang mei kiu laalou the twna nang sa e tu tei thu, Kaipouc Jisu ta kiu meic guayna ta tithay lana lwmlou tho twna, lwmloumei tu thay mak khe tu hei cham hei dinclou nina the twmei kiu nang dincna bam tha. Jisu Khrista tuang sakhi swna nang lungc bam tha tw tuang e ci. Mei hei sw mak ge tuang nai tei thu, aniu Christmas ngai, ngai la bammei, Christmas ganv na zu guang bammei, Happy Christmas, Merry Christmas tw bam lana thu, mei kabah nai thuy mak ge, tingkauh ruina accept sw mak ge twmei tuang akhatna ni aniu khou nai e. Hei zaeng rui mei kak e, nthuina aniu tai ngam khang seikummei, aniu tuang matingmei madatmei sw ru kho twmei sa lana, meic guayna ru khou Christmas nung pualou kummei Jisu Khrista ruina guloumei sw kandiu, akhatni katuang chuzaenghmei meic guayna khou tiguangloumei sw kandiu, aniu kandih hei dai tau hiu hiuna Ravguangc hym khang lukmei sw kan tho. Amen.